حياتي. دابا جيت ندير لكم التيمة نتاع الفيديو اللي صورت معاكم فين كانوا ساكنين الوالدين. هانتوما كنتمنى ان شاء الله تتبعوا هذا الفيديو حتى الاخير، راه يعجبكم بزاف فين كانوا فيها الجدود، العائله، الجيران. ما نقول لكمش على هذه البلاصه كي كانت. شوف سبحان الله مع الجفاف شوف كي ولات الدنيا. Voilà l'endroit où ils ont grandi, les parents. Khalti, Ria, maman, Alida. Voilà. Ils n'ont pas envie de marcher. Moi j'ai envie de jeter un coup d'œil. Je suis curieuse. Je crois qu'on est tous de famille. On aimerait bien savoir où Fatima et Dunia sont nés. On va essayer d'avoir le terrain vite fait. Pas qu'elle soit. Il fait chaud, il y a la canicule aujourd'hui. Température de ouf. Voilà. Erzan Wadelkil. Très joli paysage. Magnifique paysage. Franchement top. Remkaj Erzan. Le pied d'Erzan, il n'y a plus rien. Il n'y a plus d'eau.
des palmiers par-ci par-là. J'ai envie de leur piquer un panier, moi. J'ai envie d'aller revenir. Ouais, et vers ça. C'est incroyable. On dirait pas. Ils sont en train de verser des larmes là-bas, les parents. Se souvenir de leur passé, c'est toujours intéressant. Surtout quand tu sais qu'il y a des traces, des bouts de pierre, de terre. Qu'on appelle ça le Fahrenheit. Les traces des Fahrenheit, des Fahrenheit. Je ne sais pas ce que c'est exactement. Mais voilà. Il y a une lampe, il y a une lumière. Fatima, je crois que tu aurais aimé faire cette... Hein? Bah ouais. Et bah voilà, il y a de l'eau de source encore. Subhanallah adi. زعيت حنا زعيت كما واه زعيت ما نمشي لها الله يرحمها شحال من سنه ولا 40 عام تقومي صناحر 46 عام تقومي صناحر هاك مع ثقيل يا قادي جا المحل نغدا كسر الزرويه لي في فرانشمون سي ولي بيغ ان بتي تريك سي فينير راه ندشت نحنا تي زعيم تي زعيم ثاني اي لاباس اثنين لابل قلت ثاني ثاني دابا الضعف عرجا تاكلوا خاتم فاتحه حسه راه ديال الزيتون راه والو راه وينات واها ثم واحد 50 100 جواها لا توصي الطياره سوريتا كي غزا 100 ودا انت توصي الناس ما راحوا تشوتك شون من زغا سمو غروب لا توالا طياره توصي دايم وخدها وانت ترجع مسكينه مسكينه انت تكاكو تقول نخرح نخرح يا راني قلت لك ندوا فا خمي زرا نغوت ما يقا ماشي شو عمل المحل لنا ما بينو غامين من هذا يقاس وزري ها قبل المحل من ما وانيتي دانيتي خاسموني زرا ديها وثيرا نخاف مواثا ليش ما بالناس نشوف نزغوها نشوف غير نزغوها قاع زريان المحل هنا قاع عملين وخذ البيوت النخ قاينا البيوت النخ جمعني زريان سمون هنديها خزع الزيتون ده وهذا يديك اخر من حصن طام غرا يما مسيط عوح جمعان غلا رحمها فاطمه بوش تدي سنقا طام غرا طاطي خرب عبسلامي خرب عزيز كوش دينك كوش دينك يلا نشمي قوري نسمي نقا مرتين يمينو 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 حفر بحر وزينا كان غادي كرنس دي ترانس تسنى نغقني من داتك اللي غادي تصغر قاع تسنى وضحمتك الحصان تشين جاسم غاس تسنى غادي تشتري غادي تصغر قاع ما خصهاش بعدا des bons souvenirs que les tantes ne pouvaient غادينا عادي ناديها خم عادي هلون جن غبي بان درادي هن صعود في جث مونديني رماشود مش أنا قاعد رفضا مش أنا تسيت عيان درارين نغدي إغزان شتسيها غامن موجود
يغزان واد الفتيل. ايوا تركت نرشدي هاد الوقت ونزادي هين كان نرشدي هاد زوين مسكينة غانغ بابا نزيد نرشدي هاد الماضي. C'est triste de revenir comme ça sur des terres où ils ont tous vécu un passé assez lourd. C'est très triste. Et après, on se dit pourquoi on ne se bat pas pour nos racines. Tu es obligé de te battre pour tes racines, pour tes ancêtres. Alhamdoulilah, ils ont vécu ici, ils sont partis d'ici, ils ont eu une meilleure vie. Ils ont laissé des traces, certes, pour les tantes qu'ils n'arrivent pas à oublier, pour les personnes qui sont, pour les parents. Voilà, le rif où est atterri. C'est magnifique. Très belle histoire. JFF, il a fait des histoires, JFF. Il y a encore des rives qui ont gardé des maisons. Ils ne sont pas partis, ils sont restés là.